Ian ong·a studio monitor JBL-ni. Iani damde 26,000-chimdeba da·o Big Billion Flipkart offer man·enga. Da·o iako baita rakenga, 5,900. Ian da·o sokbaaha, na·song nikna gita man·gen. Ian studio monitor, jean git recording ka·engana, mai recording ka·engana. Ianade best, da·o na·simangna iako box open ka·e mesokatgen. Mai na·song ian 26,000-ni, indiba da·o offer ong·enga, da·o Amazon-oba ong·enga, Flipkart-oba ong·enga. Ian ong·a JBL-ni studio monitor. Professional studio monitor. Na·song iako ra·na gita man·gen. Indiba da·o ra·angchade na·song man·jawajok. Iani price 29,000. Baita bane. Asa da·si mesokataha. International power adapter-ko nangjawa. Just cut. Dema Indian power adapter-ko man·a bisong ia, just begini dakgipa. Ia, dema ia Bluetooth-ba dongjola. Ini features bang·preta. Da·o watpile nigen. Da·o ia box-ko paksachi dongen, ia box ge·sako paksachi dongen. Da·o iako ichiko dona gita iako an·ching tekchina gen, ia gitchakde gitchak. Iako sikdepeming gitchakko indake skrokna nanga. Degene. Ong·aha. Da·o an·ching iako ichiko donchina skanggipa. Dema iako ichiko donataha. Ia wire-ko iako ra·anggen. Iakode ichiko donskageno. Tara donga. Mo. Anga da·o wate nigen, RCA-ko ino tekgen. Ia. Dema paktangtangchi dona da·ode. Iako wate nina, anga iko password ong·atchengana. Dakpri detail best gimikan detail tik tak, tip top. Tip top, dakpri tip top mako agangen. Ekdom tip top. Iasa da·nang. Angni ia na·songna mesokatgen aiwa. Aiwa speaker. Ia speaker-o anga git taria ia speaker-o. Ian JBL-ni. Da·osa tip top da·nang. Ekdom tip top. Da·osa ua crash ong·giparangko name ma·singa, detail ma·singa ro asolde music tario, uamara an·ching ramram speaker-ra name clear ong·ja, asolde uni a·selo name dake check ka·na man·jaro. Da·ode ma·singjok bano mai crash ong·enga, bano nangchapenga, mai mai sound batenga, da·osa name detail ong·e ma·singa. Ianora mai problem dongana, ia gitora drum over ong·aha, janga bataha drum. Da·osa inosa ma·singa. Ia box-to knaisa, studio monitor box-to knaisa. Ia Bluetooth-ba na·song connect ka·na gita man·gen. Bluetooth connect ka·na gitade iano na·simang ia dongabamo. Bluetooth-ni step-na gita nanggen dake. Dake Bluetooth donatbo nigode. Ian de nadu nakatdakgen. Nadu nakatdaka mitingo na·song Bluetooth-chiba connect ka·e iko watna gita man·aia. Na·song budget studio daknade, home studio daknade, iako ra·ebo ia JBL-ko. Best ne best. Ina ano best. Gimik features donga, uni baksa ekdom quality. Ai bagan jia nien dongja. Indegiming na·songna da·o sound gamgipade iade direct mobile-oni record-ni sound-sa. Indegiming na·song an·tang play ka·eming knaosa na·song ma·sigen. Real life-o mo da·o na·song mobile-ni record-chisa angade knata manede mo, iano direct gamakosa knasokna. Nem sakantiko mitela na·simangni ia video-ko nianigimin in budget home studio-na the best angni recommend ne. Na·song tangka paisa dongode dal·na nabiango na·song skasa angade kute aganja. Deba na·song budget, budget de budget mo. Best. Description-o on·gen link, ra·na sko danga on·atgen link. Deba da·ode price dal·naba dongjok. Angni ra·mitingode 5000-san ne. Da·o ja·man price dal·ana angko kaurangari dongjawede. Ede offer on·mate somai man·gijade ses mo. Ra mitela, bye bye.